Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat semuanya, semoga dalam keadaan sehat walafiat dan tidak kekurangan suatu apapun. Dan tak lupa juga semoga segala aktivitasnya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tak lupa juga semoga kita semua yang selalu mengharapkan ridhanya, selalu mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala dan selalu mendapatkan syafaat junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, baiklah sahabat. Dalam video kali ini saya akan merubah modul infilter pada kulkas sub 2 pintu ya. Dimana modul ini mau saya rubah kepada timer. Timer ini 14 ya. Saya akan merubahnya jadi semua sistem atau semua pekerjaan modul atau PCB ini maksud saya ya, akan dikerjakan oleh timer ini. Saya hanya memerlukan soket daripada PCB infilter ini ya. Jadi yang harus saya pindah karena ini akan diletakkan di sini ya. Jadi yang saya pindah, yang saya copot ini nanti relay besar dan relay kecil, dan relay besar ini fungsinya kepada kompresor ya, jalur kompresor yang otomatis dengan jalur kipas, dan ini relay kecil ini fungsinya untuk menghubungkan antara jalur heater ya. Dan saya akan mencopotnya dengan transistor ini dan kapasitor ini ya. Saya akan mencopotnya untuk menempatkan timer ini ya di sini. Dan di sini ada fuse, ya, jangan dicopot. Yang dicopot hanya 4 komponen saja. Oke, mulai pencopotannya. Kita akan mencopotnya ya. Saya akan mencopot relay besar ini ya. Oke, saya copot. Saya mencopotnya teman-teman ya. Empat komponen saja yang dicopot ya teman-teman ya. Tujuannya hanya untuk menempatkan timernya nanti. Nah, ini relaynya sudah saya copot, dan sekarang relay kecil saya copot juga.
Ini sudah tercopot ya teman-teman ya. Nih relaynya, relay yang kecil sudah tercopot. Sekarang tinggal ini ya transistornya, saya coba juga. Nah ini dia relaynya. Ini transistornya ya, ini transistor, dan ini relay kecil, ini relay besar sudah terkumpul ya di sini. Tinggal kapasitor. Coba saya cek dulu apakah bisa. Masih kurang ya teman-teman ya. Kapasitornya saya coba dulu. Jadi cara merubah PCB atau modul infilter pada kulkas sub 2 pintu. Sorry ya teman-teman, ini penyolderannya ini kurang panas ya, alat solder ya. Mana solder? Nah, sudah terlepas kapasitor keramiknya. Dan sekarang saya akan menempatkan ini, apakah sudah bisa. Nah seperti ini teman-teman ya. Saya sengaja membalikkan seperti ini karena agar mudah ketika
timernya terbalik ya, atau penyetelan timer terbalik. Oke, saya langsung kasih lem tembak saja ya. Astaga. Oke, saya akan kasih lem tembak ya. Nah, seperti ini ya teman-teman ya. Caranya seperti ini. Oke, seperti ini ya. Pengelemannya seperti itu. Agar tidak jatuh. Nah, sudah jadi ya teman-teman ya.
Nah, sekarang tinggal pemasangan. Ini sudah saya siapkan. Ini adalah pin 1, pin 2, pin 3, dan pin 4 ya teman-teman ya. Ini pin 1, pin 2, pin 3, pin 4. Jadi ini pin 4, ini pin 3, ini pin 2, dan ini pin 1. Biar tidak kepanjangan, saya potong. Untuk pin satunya kita hubungkan ke jalur kondensor ya. Jalur kondensor. Di sini jalur kondensor teman-teman. Ini jalur kondensor ya, yang ini, yang sebelah kanan. Ini jalur kondensor. Maka kita akan menghubungkan ke jalur kondensor. Nah, ini ke sini ya kondensor ya. Ini kondensor, di sini jalurnya. Jadi saya hubungkan ke sini karena ini satu jalur, maka kita akan letakkan di sini saja. Kita letakkan di sini satu jalur. Nah, seperti itu ya teman-teman ya. Maka kita akan solder lagi. Oke. Untuk selanjutnya pin atau nomor 2 ini kita taruh ke heater ya. Mana heater? Nah, ini heater. Pin 2 nya kita taruh ke heater seperti ini ya. Ini adalah heater ya teman-teman ya. Ini heater. Jadi pin 2 ke heater ya. Ini. Karena ini satu jalur, maka saya letakkan di sini saja. Ini adalah heater. Oke, kita solder lagi biar tidak kepanjangan. Saya potong. Nah, seperti itu. Oke. Yang pin 2 nya kita taruh ya ke heater. Ini adalah pin 2. Pin 2 warna coklat ya, kabel warna coklat. Kita taruh ke heater ya. Ke jalur heater. Nah, ini jalur heater ya teman-teman ya. Ini jalur heater, terus ini satu jalur ke sini, saya letakkan di sini juga. Nah, seperti itu teman-teman ya. Mulai penyorderan lagi. Kita solder biar kuat. Oke.
Untuk pin nomor 3 kita taruh ke jalur listrik atau jalur AC. Ke jalur AC ya, sini ya, ke jalur AC, kita taruh di jalur AC. Jalur AC seperti ini. Karena ini masih satu jalur, kita letakkan di sini saja ya. Coba saya cek dulu pakai satu jalur. Betul sekali. Kita taruh di sini saja ya. Kita potong juga. Ini jalur listrik ya. Jalur AC ini, full AC-nya di sini ya. Kita taruh di sini. Oke. Sudah selesai ya teman-teman ya. Nah, yang pin 1 ini untuk ke depros ya, atau ke sambungan pada termesnya ya. Ini nanti yang saya akan ganti ke depros biasa. Yang ini, maka ini sudah selesai. Tinggal memasang 2 kabel lagi ya, untuk kabel bolamnya atau kabel lampunya. Saya akan mengambil dari sini ya. Oke. Kabel bolam. Oke, kabel bolamnya kuning dan merah ya. Kuning dan merah kabel bolamnya. Mulai sonderan lagi. Wow.
tambah biar mendekat ya teman-teman ya. Belum mendekat. Oke. Yang kuning kita taruh di sebelahnya ya, tidak kepanjang. Oke, sudah selesai. Sudah selesai ya teman-teman ya. Sekarang tinggal menyambungnya. Teman-teman, kita pasang ke dalam kulkasnya ya. Kita pasang ke kulkasnya. Nah, ini dia penampakan kulkasnya ya. Nah, ini pemasangannya teman-teman ya. Kita pasang saja seperti ini.